Hello, tuni Kuki channel ve jouse nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a isei ding uva ahile Illustrator a background suhmang ding dan na. Lim ho vel a background ho, anung lang ho idei lou uva ahile alim bou lah a anung lang iti suhmang ding ham ti chu ina jil diu ahin, aban le video hi sao lou cha in bol diu ahin, hoitah in ana ve uvin lang. Asuhmang dan chu jat ni jat thum aumin, hiche Illustrator jenga jong option dang dang jah a asuhmang dan tampi um ahin, ahinla tunia hi abai pen, asuhmang dan anopna pen chu in sei diu ahin, hoitah in ana ve uvin. Tuhin i class chu ana pan tau hitin, hiche na dinga chu, hiche ga sumang u hitin. Hiche sumang u hitin, aban le photo khat, hiche lim khat hi lah lut diu ahi na. Chulai ga koi lut u hitin, nanop mai le hiche file a nache a import jong nabol thei ahi na, hinla abailam pen chu ga drag lut di jeng in na. Shift me en lang hitai kai neo le chun, a size chu kibang chetna hung neo ding ahi ti chu, ina seisau ahitan, tua hi alai a ga koi u hitin. Hiche hi, numeinu lim bou hi ilah nom uva, hiche lai ho isuhmang nom uva, a background ho isuhmang nom uva ahile isuhmang thei u ahi. Hiche chu iti kibol ham tile tua hi a background jong kang a, ama background jong akan jeh a chu kihe thei lou ahin, hiche va hi thil khat ga jih u hitin, rectangle khat ga jih u hitin, hiche a color hi avom ham, asan ham, a-eng ham khat na, ihet thei na ding uvin khat penpen ga koi u hitin, hitin ga koi u hite, outline pa hi ladoh u hitin. Aban le, hiche jou teng le, hiche hi anung langa ikoi diu ahi. Send back na, send back ibol a le, tua ama background kimu thei ta chu na, hiche kang a anung lang pa khu eng ahitai. Aban le tua hiche i edit diu ahi jeh a chu, anunga background iga koi pau hi i lock diu ahi. Hiche lock na dinga chu layer a nache ding, hiche lai nameh ding ahi. Nameh jou teng le tua hi, ipi select in lang, meh jong le chun hiche pa bou ki select thei ding, hiche green color pa ho imacha effect um talou ding ahi, ti chu iga sei thei u hintin. Aban le hiche lai, photo hi na click ding. Na click jou teng le hiche lai image trace ti khu namu a, hiche bana khu hiche lai option khat um khu. Hiche lai nameh ding. Aban le hiche lai a option pa khu. Na, hiche pa khu nameh ding ahi. Nameh jou teng le hiche va hi thil khat process hung ding ahi. Hiche a process pa hi nangah ding ahi. Nangma computer agan le gan lou dungjui ahin, na processor asan ahile chun, second khat second ni bou lah ding ahin. Ahinla na computer a slow ahile vang chu, halkhat chomkhat nangah ding ahi. Chomkhat ngah le chun, hiche ahung kichai teng le, hiche a photo chu hung doh kit ding ahi na. Tua hi akichai tan vele chun, hiche photo hung doh ta chu. Na le, hiche ahung doh teng le ipi bol diu ham, expand ibol diu ahi na. Expand nabol, expand hun nam ga meh ahile hitai hung um ding ta chu. Hitai um teng le direct selection tool a che u hitin, aban le hiche lai akang lai se i select diu ahi na. Na select jou teng le hiche lai a line khu namu a. Hiche lai a line khu, ama le ama khu hitia hung um ding ahin, tua hi delete, na keyboard na chu delete nameh ding ahi. Delete nameh teng le, navet nai le vetang hiche khu mang ta chu na le. Hiche lai hung select kit in lang, delete meh kit in lang. Hiche hung hi nadei lou uva ahile select in lang, delete meh in lang. Nadei louna lai sese chu na select ding, na select jou teng le hitia khu blue color a um ding ahi na. Tua hiche khu meh le chun, aning a um ho jouse jong ki delete jeng chu. Hiche lai hung nadei lou le hitin meh in lang, na delete ding ahi. Hiche lai hung hitin select u hitin, aban le i delete diu ahi. Nivei meh le chun, aki select na lai hung aum jeh a chun nivei vei i meh diu ahi na. Tin ga select u hitin, aban le delete. Tua khu meh le chun, delete meh le chun, chilang a toh kha ding jeh a chu khatvei bou i meh diu ahi na. Aban i meh talou diu ahi. Aban le adang khat i select kit diu, hitia delete na meh ding. Hiche lai jong hall khat um nalai nati ahile hitia hi na select kit ding, na delete ding. Nivei na meh ding ahi. A photo asuhkhah lou ding ahile nivei na meh thei ahi. Nale, aban le hiche lai detail tah a hin bol inge nati ahile chun na zoom ngai ahitai. Tua hi aning akhah ho ho hoitah a suhtheng ding nati ahile chun zoom na bol ngai ta chu. Hiche lai asam lah ho ga bol u hite. Adang ho chu nangin kangkang a na bol thei ahitai. Ahinla na het theina diuvin lai kah bou hi alkhat ga zoom u hitin. Chulai kah sutheng u hite na. Direct selection tool na lah ding. Hitia hi na bol ding. Delete na meh ding ahi. Chulai jong select in lang, delete meh in lang. Delete meh in lang. Chulai jong delete bol u hitin. Chulai jong delete bol kit u hitin. Aha kanna deu deu bou delete na bol ding ahi. Ajeh chu hiche aha kan lou ho asam ahin, jou khat le ana delete le chun na effect chu hung hoi be lou ding ahi jeh a chu. Tua hi aha kanna ho bou i delete diu ahi na. Aha kanna sese bou i delete diu. A color umna jouse chu ama apart apart na kihom ahi jeh a chu hoitah a na select ding ahin, akang ho aum teng le hiche ho bou chu na delete ding ahi na. Adang vang delete ngai be pon tin. Tua hi i kai nai jeh uva chu hitia hi pol ding dunga kimu ahin, ahinla hiche in sem jou teng ule a effect ho ana vel le chun itobanga theng ham ti na het ding ahin. Chulai jong halkhat akang nalai in. Hitia hi khat khat na na select ding, nangin akang e nati nalai ho bou chu na select a, na delete ding ahi. Aha kan lou ahile chun na delete lou ding ahi. Tua hi vel le chun. Ga suneo hitin, veleu hen, vetang detail tah a um ta chu nale, langkhat khu toh vetang. Hiche kichen tah a um ta chu. Hiche tobang hi software dang a chu i ga bol teng le kikat khel jin, hijeh a chu Illustrator a hitia hi i kat nai le theng sel a hitia hi kikat doh thei ahi ti chu i ga sei thei u hintin, bailam tah a na hiche software mangcha a hi bailam tah a, a background theng tah a ga suhmang jeng thei ahi ti chu hiche chan chu i ga sei thei u hintin, itiham khat na nangin detail tah a na bol nom ahile injou a i bol tobang uva chu zoom na lah ding, hiche zoom tool na lah ding, hiche lang jong hi ga sutheng nge nati le, hitia hi na zoom ding ahi na, nangin na sep nom nalai lai chu na zoom ding, na zoom jou teng le direct selection tool na lah ding, hiche lai akang e nati le, akan nalai lai chu na select a, hitia chu na delete ding ahi na. Itiham khat na akang behseh lou ho vang chu na delete lou ding ahi. Ajeh chu hiche ho a kona chu reality ti chu atahtah bang ahin, hijeh a chu nangin itiham khat na na delete kha le chun bong thethu a um ding, alim tahtah toh kilom lou ding ahi. Hijeh a chu aha kan nalai ho bou na vet ding, khatvei na delete a hitia ho na select a khatvei na delete ding le color dang khat akibahpi khat hin select kit ve tai chu chu na delete lou ding ahi. Ajeh chu itiham khat na nangin hiche lai jong khu asam ahipoi nati ahile chun nivei na meh a na delete thei ahin, akhuti lou ahile chun a color dang ho chu delete ngai lou ahi, nivei vei meh a delete khel ngai talou ahi na. Hiche lai kang in, hiche lai alcha khat akang in chong hi ga delete u hitin. Hiche lai jong ga delete u hitin. Tua hi suneo leu hen. Veta langkhat jong theng sel kit ta. Nale, hitia khu theng tah a hung nangin zoom na bol a, background na suhmang a, tua hi, hiche pa hi na deidei na a kai jong le chun, hiche imacha setna um talou, na deidei na a hung na koi thei ahi. Hiche iti a background umlou a save ding ham iti kit teng le, hiche lai file a na che ding, hiche va export na bol ding ahi na. Export na bol teng le hiche option hung intin, Option jat chom chom hung ding ahi. Hiche teng chule na kaisuh ding, hiche va PNG kiti pen hi na. PNG format na hi na save ding ahi. Tua hi na het theina ding uvin, desktop ma ga save mo hitin. Hiche pen hi, amin a M tampi ga type mo hitin. Aban le hiche va export na bol ding. Export na bol teng le hitia hi option khat hung ding ahin. Nanga chu chu jong ana kikoi mai thei ahin. Ahinla hiche va hi none na select ding. Hiche va hi nangin itobang, a quality itobang na dei ham, resolution itobang na dei ham na. Na hiche nangin na select ding ahin, asang behseh jong ngai ponte, 150 bou hi select u hitin. Aban le hiche lai a jong hi white, black, others ti aumin. Hiche va hi black na koi ahile chun anung lang hi black ding ahi. Avom a um ding ahin. White na select ahile, injo a tobang a chu kang ding ahin. Ahinla nangin transparency na bol ahile, transparent na select ahile chun anung lang khu umlou ding ahi. Ahivanga na hetthem ding khat chu, tua hi, hiche export bol leu hen, hiche green pa hi doh ding chu. Ana ve le chun. I save tauvin, desktop ma cheu tin. Hiche lai a ana ve leu hen. Hiche. Tua i sem pen u chu na. Tua i sem pen u lim chu, i vet na ahile chun. Hiche lai a hi anung langa green color khu doh chu. Ibola hiche khu transparent kikoi a hiche khu doh ham iti ahile. Hiche lai a eihon ina bol pau, layer a khat i lock pau chu na, na het nom ahile hiche green pa chu. Hiche pa chu ana ki select nalai chu, hiche pa chu um nalai ti jeh a chu green ahin. Itiham khat na hiche khu umlou ding nati ahile, hiche pa unlock bol in lang, hiche pa ina delete thei ta chu. Hiche na delete thei ta. Tua i delete i bol uva, i bol jou teng ule, hiche va export na chu i che kit diu. Export na na che teng le, hiche lai nan doh ding ahin, hiche pa i select kit u hitin, aban le, hiche lai a, okay, replace i bol diu ahi na, replace i bol diu, replace i bol jou teng le vetang tua anunga khu imacha um talou na le, okay mi in lang, tua hi, khat pa chu ga hong leu hen. Hiche injo a i sem pau chu ahi na. Hiche pa chu ga hong leu hen, hiche hi akihon jeh a chu hitia hi um ahin. Khatvei ga refresh ga bol u hite. Desktop. Tua hi vetang. Anung lang um talou chu hiche PNG format chu. PNG format a anung langa imacha umlou tina hita chu. Hita chu um teng le na. Anung lang veta thing sel ta ho ta. A white background ana koi vang vang le imacha na mu lou ding ta. Na le hiche, hita chu transparent a kikoi ahin tua hiche picture hi na dei dei na a koi jong le chun, itiham khat na hiche lai a hi na koi nom tai tiu te, hiche lai a file khat ga hon beu tin. File khat na hon be tai tiu te. Aban le lim khat na koi chu. Lim khat ga i khat noi tin. Lim chom khat na het theina ding uva na, kan sei be ahin. Hiche, nanghon jong na het diu ka tahsan in. Chulai ga cheu tin, aban le lim khat popo ga select u hitin. Chulai a na paste nom tai tiu te, hiche toh na koi nom tai tiu te, hiche background a na ja nom ta chu. A image a let jeh a chu hiche ga suneo hitin. Chulai a lim chu na koi nom tai tiu te na. Lim chu i koi nom uva ahile, tua hi chulai che diu, hoilai save ham, desktop ma i save mo hin. Hiche pen hi ahin, hiche lan lang, hiche lai drag lut kit in lang, aban le tua hi ladoh in lang, hiche lai koi le chun. Na le hiche khu transparent ta chu. Imacha anung lang background ali talou chu, alim bou hi um ta chu. Hitia hi, nangin na dei dan dan a na khin a, resize jong na bol thei, na dei dan dan a na khin le le thei ahi na. Hiche chu, tuni background iti ladoh ding ham, iti suhmang ding ham ti Illustrator a chu, bailam tah a i ga sei thei u, a option bai pen jang a i ga sei thei u. Hiche chan chu hintin, itiham khat na na het be nom um jong le, Nin kidoh jing thei u ahin, tua hi Illustrator hiche lai a tools ho ichai dih dih u ahitan, ni le thum bou avat tan, hiche chu ichai teng ule, comment nan bol dungjui uva, Photoshop jong aban in seibe kit in ahilou le MS Office a thil type dan, calculator sem dan ho, nin hil kit in nati jeh uva chu hiche langa jong chu ihung lut kit diu ahin, ichop lele teng le akiboi jin na, hijeh a chu software khat isei uva le seichai kei ding, aban le software chom a ilut diu ahi. Hiche a jong chu najil nom ahile, hiche Kuki channel hi subscribe ana kibol in lang, akoma bell icon pa chu ana meh le chun, notification, video thah ahung ki upload cheng le notification namu ding ahin, itiham khat na hoi nasa a pha nasa ahile, like jong ana bol in lang, naloi napai jong share ana bol jin ti chu kahin tem nom ahi e. Kakipah e.